Haib, nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los ua khab noom churros noj na, ok. Ces nej yuav pom tag nrho hais tias kuv tov li cas thiab kuv ho zuaj li cas kom cov peeb zoo nkauj na yom. Ces tom qab ntawd nej yuav pom hais tias kuv kib li cas, kuv siv fais li cas no na, ok. Txhua yam no yuav muaj nyob hauv daim video no na, ok. Ces no tag nrho cov khoom uas kuv siv na. Ces no tag nrho cov khoom uas kuv siv, nuav yog sugar xwb na. Ces nuav yog plaub lub qe xwb. Ces qhov no yog vanilla xwb na, ok. Ces qhov no yog peeb omelette xwb na yom, all purpose flour xwb. Ces nuav yog cov butter xwb na. Ces nuav yog dej xwb na, ok. Ces pib kiag ces kuv rauv taws kuv siv lub lauj kaub fais fab xwb na yom. Tab sis nej xav siv nkev los tau na, siv low heat na, ok. Ces tso dej rau hauv, tso cov vanilla flavor rau hauv. Ces mam tso cov butter rau hauv na, ok. Ces taug kom npau npau ces mam tso cov flour rau hauv na, ok. Ces kuv nov qab lawm yom, no yog sugar na, ok, thiab kuv tsau 1 teaspoon ntsev thiab na, ok. Ces kuv thaij tsis tau ces kuv mam hais rau qhia rau nej tias kuv siv 1 teaspoon ntsev na, ok. Ces tom qab ntawd koj mam muab rau zoo li no kom thaum uas dej npau npau lawm ces koj li mam tso cov peeb rau hauv na, ok. Thaum koj rau cov peeb no rau hauv koj yuav tsum siv low heat na, ok, txhob tso fais hlob hlob, tso fais me me xwb na. Ces koj li mam muab tsab diav do na, ok, do kom sai sai li na, rau qhov hais tias koj do qeeb ces ib khaw cov dej qhuav lawm ces cov peeb nws ua ua qog nws tsis zoo nkauj na. Ces do zoo zoo thiab muab cov peeb pais kom zoo zoo na yom, zuaj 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 pais kom zoo zoo li na, ok. Pais cov qog peeb no kom zoo zoo li os, koj muab tsab diav pais li no kom zoo zoo li na. Ces ua, koj zuaj li ib pliag li no, koj pais li no kom nws sib qhaub kom zoo zoo li na, ok. Koj yuav tsum ua sai sai xwb na, ok. Yog tias koj ua qeeb ces cov dej qhuav thiab cov peeb nws qhuav ces koj ua tsis tau zoo nkauj lawm na. Koj yuav tsum zuaj until tias nws zoo nkauj li no na yom. Yog koj tseem tsab diav no tsis vaj zoo ces koj pauv diav na, ok. Koj pauv tsab diav kom ib nyuag vaj zoo zog ces zuaj tseem kom nws zoo nkauj na yom. Koj pom nws ci nplag zoo nkauj lawm ces thiaj li mam tau na, ok. Ces tam sim no pib ok lawm na, pib tau lawm ces peb yuav muab pauv rau ib lub tais na, ok. Rau qhov tas tseem tso qe ntxiv thiab ces yuav tsum muab pauv rau lub tais uas loj zog thiab nws txias zog koj thiaj tsau qe, qe thiaj tsis siav na. Thaum koj muab ntaus rau hauv lub tais no lawm koj tos li 4 txog 5 nas this koj mam tsau qe rau hauv na, ok. Yog koj tsau kiag thaum sov sov no ces qe yuav siav kiag na, ok, ces cov qe nws tsis qab lawm na. Ces koj muab pauv rau ib lub tais phiab li no na. Ces koj tos ib pliag kom nws li 4 mus txog 5 nas this na, ok, koj mam tsau qe rau hauv. Ok, thib no nws txias zog ces tsau qe laib lawm na. Ces koj tsau qe rau hauv ces koj zuaj na, rov qab zuaj li qub xwb, koj siv tsab diav zuaj thiab pais kom cov peeb thiab cov qe no sib qhaub kom zoo zoo li na. Ces ua siab ntev na, koj tsum pais tiag tiag li na, ua tiag tiag li kom nws sib qhaub kom zoo, kom nws cov qe thiab cov peeb no sib qhaub ua kiag ib co lawm xwb na yom. Ces yog thaum zoo li no lawm koj pauv tsab diav na, ok. Yog tias nej muaj lub mis tshee zom zom peeb, zom peeb ua ka la paus no yog omelette ntawd ces nej siv lub mis tshee ntawd los tau na, ok. Ces koj zuaj li, zuaj until tias nws zoo nkauj na, yog koj pom nws ci nplag, nws dawb paug nws ci nplag li no lawm ces nws ready lawm na, nws zoo nkauj lawm na, ok. Ces npaj yuav coj pes kib lawm xwb na. Ces koj thaum koj kib ces koj ntaus rau lub nab li no na, ok. Lub nab peb yuav tso ua, peb ua cake xwb na yom, peb tso cov cream ntawd xwb na. Ces koj nrhiav yuav tom tej tab laj Walmart nws yeej muaj ntau na, ok. Ces ntaus kom tag nrho rau hauv lub me nyuam nab ces mam coj mus kib lawm xwb na. Ces no ready to kib lawm na. Thaum koj kib los koj tsum siv hluav taws kom yau yau xwb na, laus hij kiag xwb na. Cov qhob noom no nws twb muaj ntsis siav lawm na yom, nws twb yuav luag siav lawm ces koj tsuas yog siv fais laus hij xwb, koj siv fais hlob hlob ces ib pliag nws kub hnyiab na. Ces koj siv laus hij xwb, koj kib ib pliag nws daj vog xwb ces tau lawm na. Thiab thaum koj tsu no koj yuav tsum yog ob leeg na yom, ib leeg tsu ib leeg txiav nws thiaj tau tej kab ntev ntev no yom. Yog hais tias koj tsu thiab koj tseem txiav thiab ces koj tsu tau tsis ntev tsis zoo nkauj li no na. Thaum koj yuav kib no koj yuav tsum npaj ob leeg na yom, ob leeg es ib leeg tsu ib leeg txiav rau rau hauv nws thiaj zoo nkauj na. Ces tam sim no tog kom cov qhob noom siav lawm xwb na, ces peb yuav mus npaj cov sugar na yom, sugar thiab cinnamon na. Ces 1 cup sugar thiab 1 tablespoon cinnamon na. Cov moov cinnamon no koj yuav tom Walmart los yog Carrefour nws muaj ntau na yom. Ces koj muab 1 cup thiab 1 tablespoon coj los tov ua ke. Muab sib tov ua ke kom qhaub zoo zoo xwb ces siv tau lawm na. Ces thaum koj sib tov no koj tsum siv lub tais kom loj zog nws thiaj li tov thiab qhaub kom zoo na. Ces thib no cov qhob noom twb kib tau lawm na, qhob noom kib tau lawm, daj li no xwb tau lawm na. Koj tog txias ces nws twb daj vog ces nws twb zoo li nws twb pib yuav dub na, koj txhob muab kib kom nws daj daj heev dub, pib dub li ntawd ces koj cov qhob noom thaum koj ua tau tsis ntxim qab tsis zoo nkauj na. Thaum koj tov li no lawm, tas li no lawm xwb na, nws yeej ntxim ntxim qab kawg nkaus li thiab. Yog koj yog ib tug nyiam nyiam noj qhob noom qab zib li no thiab na yom, rau kuv thiab kuv cov me nyuam mas peb nyiam noj kawg li na, ua thaum twg los yeej tsis txaus noj li os. Ces nws yeej qab kawg nkaus, koj ua tau sov sov thiab tshiab tshiab li no mas ntxim qab kawg nkaus li na. Ces koj rau coj los tov sugar tas li no lawm xwb ces ready to noj lawm na. Ces thaum kuv ua tau ces kuv cov qhob noom thooj li no na. Nej mus ua seb nej ua puas tau na cov viv ncaus. Yog hais tias nej ua tau thiab tsis tau li cas los nej comment rau kuv thiab hais qhia kuv paub na, ok. Ces mam ntsib nej dua lwm daim video na. Sawv daws nyob zoo na. Yog nej nyiam thiab no ces pab like thiab share kuv daim video no na, ok. Nyob zoo rau txhua leej txhua tus na.